Hello guys. Ve vo, mukbang la kibol man tapon. Ka chet dan hi. Thinglhang gam a gamlha tah a bike a ka che le a clutch a bong in. A lona ji jong um talou. Ga hil di jong Haflong langa kona hil di jong sang sang kipai di hi jeh a hita kibol ahi. Ga ve vo che. Hi clutch thing kisui thu a. Ta kikan be a. Hiche hi. Ta hi. Kilui a. Clutch. Chi, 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 chi. Ta ga kai a. Kipe ji e. Tena ga kichon kai a. I ga lha a le. A clutch jong thinglhang met he. Thinglhang GPK hin. Thinglhang GPK channel a kona. Thinglhang met. Clutch ken sem doh hin. Gopi kot a kona hin. Ana ve vo nal mong mong. Idea khat hi. Gamlha tah a clutch na suhset jeng uva hiong le chi ve uvin lang. Cha kona hin kijil doh thei he. Thopu met he chi. Ga ve vo. Chi, chi, chi. Sang sang ga pai a clutch ga thum a mi loi le gol ho ga hil sang a ong. Ta hi ga bol a. Chi, chi, jeng thei he clutch. Bike tol ho clutch na kisuhset jeng a le chi ve vo. Chan chi tante ka channel. Bu le ne man tapouvin. Boi je un. Tun kitol kit tange. Nom ten. Che vo. Ka changse ki jen camera la dan ong um pon. Hichan chu hi jeng e, aban chu. Goodbye. Nabonchauvin kit teng le mukbang vet khom kit diu hi.